må jo med saksgull vekse. Esittää. Ai, takas. Ega seda iga päeva teha ei saa, tead. Keelatud värkna. Mis kell su naine pidi koju tulema? Mis kell on? Uks käis juba. Sõime krõpsu ja raamatid vaatame. Jah. Ma tänapäeval nimetatakse nagu higi järgi aisemist nagu raamatu lugemiseks või? See oli põnev. Ajab igistada. Kas härra higistaja tõuseks palun püsti? Mis see on? Antel. Antel on. Kus see siia sai? Raul, ma tean, et ma ei tohi trenni. Ah, lase lähti, aga ma... Ei, lase! Ilgelt kalorit võid. Palju. Mine ruttu pesem, sa tead, et see on reeglite vastane. Ja ma rohkem ei näeks sind. Sina ka.